Txhais tes, txhais tes, txhais tes, txhais tes mas rau ib tsib, tes mas ib hab tsib, cuaj lub na, ib hab tsib, txhais tes mas ob rau. Ho yog sab xwm, sab xwm tiag. Sab laug phem mas, sab laug phem tau. Tau ntsws hab kwv tw ua ke nram no. Tau ntsws hab kwv tw ua ke nram no. Lub plaub ne. Sab tes lauj xwm ua ntej los mas ib hab tsib, ib hab tsib. Sab tes, kwv taw lauj phem, kwv taw lauj phem mas yog ob hab rau. Mas rov qab tes, rov qab tes lauj xwm, tes lauj phem mas peb hab yim, peb hab xyaa. Taub hau, taub hau mas sab xwm ib, sab xwm ib, sab lauj phem, sab pem sab lauj xwm tas, sab xwm ib sab lauj phem. Sab xwm ib na, sab lauj phem yog plaub, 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 kauj rais, kauj rais puas yog, kauj rais, kauj rais txav ob sab, txav ob sab, sab, kauj rais sab lauj xwm mas ob, sab lauj phem mas peb. Pem tab no qab ua na, tej no xwb las. Ob qe lub pum kev tuaj na. Thawj thawj tsis paub tsis tsis pem los mas thawj tais lawm. Thawj tais. Thawj tais mas txhais tes xwm no lawm. Thawj tais tes tes xwm. Txhais tes xwm lawm. Tes tes xwm mas txav ob cov mas ib cov rau ib, ib cov rau ib cov. Txhais tes xwm ntej los txav ob cov mas thooj tus tib no. Txav ob cov tes xwm, txav ob cov, ib cov rau ib, ib cov rau qhov tim ne, ib cov tsib, ib cov lub tsib. Lub tsib no, lub tsib. Txuam rau txhais tais thib ob no, txuam rau phem mas rau ob, ib cov rau ob, ib cov rau, cov no mas rau, ob hab rau, cov los. Txhais thib peb no, txhais kev taw lauj xwm mas rau peb, ib cov rau peb, ib cov rau. Txhais thib plaub no mas txhais tes txhum phem. Kuv tau tus ntsoov ntsaa ob tes tuav xyaab li. Ob kev txoj no, kuv tau tus ntsoov ntsaa, ob kuv tau tus ntsoov ntsaa, txhais no los txhais tes, kuv tau tus ntsoov ntsaa. Cov txhum teej no kuv cov mus cov mus nrag no mas txwv ntsws hab kuv txwv ntsws hab kuv txwv. Taub hau, taub hau no los mas Xaab xws no mas ib lub ib, xaab xws lub ib ho. Xaab xws, tso lawv xaab xws, xaab txhum pem, tso lawv xaab txhum pem. Kaus cai kuv li, ua li ib yam. Xaab xws, xaab txhum pem, tso lawv xaab txhum pem. Koj coj mus koj tuav no mas tias no koj muaj txhais xws no mas txhais ko taw xws mas tuaj ncag no, tuaj ncag thwv peb ntawd mas koj muab xaab kaus cai tso, xaab kaus cai kws koj tuav li no tso rau xaab txhum pem. Xaab kaus cai xws tso rau lub pem tau xwb. Yooj yim, yooj yim. Yog tsuav thaum tsuav, yog tsuav dlaab tsi moog ntej ni? Tsuav yog kev txag kev ua plig no mas tsuav txhais xws no ua ntej. Tsaub thawj thawj los yog tsaub mov ntej, tsaub mov ntej mas muab ntsob ntej, muab ntsob ntej hoov taag mas rau le cov mas quas plaab quas nyuv yaam twg mas puab leej xwm cov twg ua ntej kuj tau. Ntsob ntej mas le muab tes ho qab lub ntsob taag, mov ua ntej hlo mas txug lub ntsob, lub ntsob mas txug lub sab, lub sab taag nrho lawm no mas puab leej xwm yaam twg ua ntej kuj tau lawm. Taag tod mas le mam txug cov tes taw, taw hau twg koj tsis pav rau ib lwm, yog mas txuam tes lauj xwm hab kws taw lauj phem. Tes lauj xwm txav ob co, ib co rau lub ib, ib co rau lub tswb. Mas kws taw lauj phem txav ib co rau lub ob, ib co rau lub rau. Sau los rov qab txug tes lauj phem hab kws taw lauj xwm. Kws taw xwm xwb. Kuv taw lauj phem, kuv taw xwm mas lub, yog, mas rov qab txug kws taw lauj phem hab tes. Seb pem tab yog lub yim lub no. Txhais ho lub, txhais kws saum kaum, lub txhais teg. Txhais teg tus saum kaum lub, txhais teg lauj phem. Qhov no mas txwv ntshe ob kuv tib. Pem ntej no ne. Yog koj muaj nkig rau hauv ntawm no, tes taw hlo pem tuaj xwb ne. Sau, ntag sau mas sau puas zog. Sau sau, pem qhov lwg ntag. Tham hlo tais mas. Peb yawm, peb yawm maj mas ua taag li no los mas coj los tsuav noj xwb lauj.